Kabiyata na mangrugin ti panakabakuna dagiti karaman iti A4 category sa Jay San Fernando City, La Union. Herd immunity iti Ilocos Region saan nga dayo ang maragpat sigun iti Department of Health. Agipadamag ni Rachel Garcia. Impalubusan ti Region 1 Vaccination Operation Center ti vaccination rollout para kadagiti karaman iti A4 population iti San Fernando City, La Union. Anak ay pasidong ita iti General Community Quarantine. Daytoy kat kasaruno ti panakabigbig ti nasawa syudad kas high risk area iti Region 1 kapo iti panagado ti kaso ti COVID-19. So ito po no ay hindi papalitan yung ating naunang prioritization sa A1, A2, and A3. Tuloy-tuloy pa rin na, tuloy-tuloy pa rin po yan, no? Pinapayagan lang po sila na ngayon ay magsimula na ng A. Iti agdama at danti 37 new active cases iti San Fernando. Dumanon mo't iti nasuroko patagasot ti total active cases. Kabayatan na impanakkel ti DOH CHD1 nga adu nga umili itan ti Ilocos Region ti mangayat nga agpabakuna isut gapu na asaan nga adayo a magunod ti herd immunity. Inyunay-unay ti ahensya a napateg a mabakunaanen dagiti umili saan laeng a para iti proteksyon ti pakabuklan kontra iti virus no diket tapno makontrol ti utilization dagiti hospital beds. Kapag ka mas marami po no ang bakunado against COVID-19, yung nangangailangan po ng hospitalisasyon ay mas bababa din. Kaya ito po ay napakagandang balita para mapababa po natin yung hospital bed capacity dito sa ating region. Kabayatan na agtultuloy ti koordinasyon ti DOH iti National Vaccination Operation Center ken DOH Central Office para iti supply ti bakuna. At daman ti panagkurang iti supply, inkari ti ahensya nga agtultuloy ti vaccination rollout para kadagiti residente. Rachel Garcia, para iti Pagilian.